Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай хӀара кхайкхам бар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, селхана 3-чу январехь Панкисера султана иштта и цхьа Делах яьлла мостагӀа, Делан мостагӀа цхьа Делах яьлла хӀума, антитеррор аьлла, оцу чу а хиъна, цу чохь цуьнан цӀийний дебаташ ян хӀума а яцара иза, оцуьнан цӀийний 4 сахьтехь цаьрга ладоьгӀуш Ӏийна вай, вай кегийрхошка а боху, иштта хӀинца царна и площадкаш луш бу бохуш болчу нахе а, и площадкаш цара царна лур йоцуш, и нах а вай вешан къоман юкъахь болчара массара а единогласно эр ду вай, единодушно массара и дӀакхайкхор, оцу Алхан-Юьртара шайн наха и кӀант, и таг а дӀакхайкхина ву. И цуьнан цӀий хьанал дина ду. Вай, цундела вай а оцу стаганна вешан доьзалша а, вешан кегийрхой а царна тӀаьхьа базийта ца беза, оцу нахе дӀахаийта деза и Делах ваьлла стаг хиларца а, дин ислам чуьра и араваьлла хиларца а, цуьнца цхьаьна цхьаъ вай ваша-м хаза скромничать деш, хаза ийманца, исламца, собарца чекхвелара цунна и дин ислам дӀадовзийташ а. Амма и стаг а дин исламах а, и яхь мел чӀогӀа доказать дичи, и хьуна я, и дин чу вогӀур волуш, я оцу динаца хьоьца гӀуллакх долуш вац иза, шена оцу чу хайпе Ӏаш ву иза. Цундела вай основном долуш долу, кхин дех долуш долу къамел а вай а вешан канал чохь а, Ассоциация ЮТФ яьллачу канал чохь хуьлуьйтур ду шуна къамел, кхин дех дӀа къамел хӀара доцца а вай а кхайкхам беш боху, оцу нахе а, оцу стаге и санна болуш болчу нахе ла ма дехьара аша, шайн доьзалшка а ла ма дехийтара аша аьлла. Вай, имам ШафиӀис аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах, Ӏилма долуш волу стагца къовсавелча, ша цкъа а цкъа эшна ца карийна шена, Ӏилма доцучуьнца къовсавелча, ша цкъа а цкъа тоьлла ца карийна шена аьлла. И санна болчу нахаца дин къийса уьш нах бац, уьш Делах йолу хӀумаш ю уьш, вай вешан доьзалш лардан деза, хӀорш дуьнен чу йовллалца вешан Ӏадат хӀун ду ца хууш, дин ислам хӀун ду ца хууш хила дац вай, алхьамдулиллахӀ, вешан дин довзуш, вешан Ӏадат довзуш, хьадаьхкина, хьадохуш нах ду вай. И оцу Алхан-Юьртара, и хӀара цхьа боьха хӀума яларх, оцу Алхан-Юьрта чохь хӀума вуно чӀогӀа къонахий а, дика нах а бевлла, Дела реза хуьлийла шуна ладогӀарна а, вай основном къамел а вай канал чохь хир ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай хӀара кхайкхам бар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, селхана 3-чу январехь Панкисера султана иштта и цхьа Делах яьлла мостагӀа, Делан мостагӀа цхьа Делах яьлла хӀума, антитеррор аьлла, оцу чу а хиъна, цу чохь цуьнан цӀийний дебаташ ян хӀума а яцара иза, оцуьнан цӀийний 4 сахьтехь цаьрга ладоьгӀуш Ӏийна вай, вай кегийрхошка а боху, иштта хӀинца царна и площадкаш луш бу бохуш болчу нахе а, и площадкаш цара царна лур йоцуш, и нах а вай вешан къоман юкъахь болчара массара а единогласно эр ду вай, единодушно массара и дӀакхайкхор, оцу Алхан-Юьртара шайн наха и кӀант, и таг а дӀакхайкхина ву. И цуьнан цӀий хьанал дина ду. Вай, цундела вай а оцу стаганна вешан доьзалша а, вешан кегийрхой а царна тӀаьхьа базийта ца беза, оцу нахе дӀахаийта деза и Делах ваьлла стаг хиларца а, дин ислам чуьра и араваьлла хиларца а, цуьнца цхьаьна цхьаъ вай ваша-м хаза скромничать деш, хаза ийманца, исламца, собарца чекхвелара цунна и дин ислам дӀадовзийташ а. Амма и стаг а дин исламах а, и яхь мел чӀогӀа доказать дичи, и хьуна я, и дин чу вогӀур волуш, я оцу динаца хьоьца гӀуллакх долуш вац иза, шена оцу чу хайпе Ӏаш ву иза. Цундела вай основном долуш долу, кхин дех долуш долу къамел а вай а вешан канал чохь а, Ассоциаци ЮТФ яьлча канал чохь хуьлуьйтур ду шуна къамел, кхин деха дӀа къамел хӀара доцца а вай кхайкхам беш боху, оцу нахига, оцу стагига и санна болуш болчу нахе ла ма дехахьара аша, шайн доьзалшка а ла а ма дехийтахьара аша аьлла. Вай имам ШафиӀис аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах, Ӏилма долуш волу стагца къовсавелча, ша цкъа а эшна ца карийна шена, Ӏилма доцучуьнца къовсавелча, ша цкъа а тоьлла ца карийна шена аьлла. И санна болчу нахаций дин къийса, уьш нах бац, уьш Делах йолу хӀумаш ю уьш, вай вешан доьзалш лардан деза, хӀорш дуьнен чу йовллалца вешан Ӏадат хӀун ду ца хууш, дин ислам хӀун ду ца хууш хила дац вай, алхьамдулиллахӀ, вешан дин довзуш, вешан Ӏадат довзуш, хьадаьхкина, хьадохуш нах ду вай. И оцу Алхан-Юьртара, и хӀара цхьа боьха хӀума яларх, оцу Алхан-Юьрта чохь хӀума вуно чӀогӀа къонахий а, дика нах а бевлла, Дела реза хуьлийла шуна ладогӀарна а, вай основном къамел а вай канал чохь хир ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шаьш бохучун тӀе ца баьхкича, нахала бохуш, хӀорш Делан мостагӀий бу бохуш, хӀорш вай къоман мостагӀий бу бохуш, чу кхиссина лаьтташ запись тахана а ю. Буй хууш Делан мостагӀий, цара йийца а ца юьйцуш хӀума шаьц, хьуна гина хӀуьйкъа ца гойла а дац, оцу интернетца гергарло тагана ца гойла. Церан уьш муьлш бу хаьа, басха хьуна хаьа уьш муьлш бу. ЦӀераш билгал а бохуш, уьш нахала баьхна, уьш чу кхиссина хӀунда бац аьлла хета. В том числе тахана а яц, Рубатин цхьа а уголовный дело а дац, цхьа а хӀума а дац, ничего подобного нету. И хӀума просто хьан довза ала, ца довза, ца довза ала. Дешан мутаӀеллимаш, со санна мутаӀеллимашна юкъахь тхан къамелаш хилла, и нах муха совцур бара вай. Дешанчу нахана юкъахь къамел а, хӀинца а даьлча дӀадоьдуш вопрос, болезненный вопрос ду и доьдуш дерг а. Царна тӀаьхьа лаьтташ долуш ду, Ӏедал дуй те бохуш, ойла еш ду цхьана специально цхьамма дуьйцуьйтуш. Вай аренца болуш волу, вай дина агӀора, политика агӀора, вай беха гӀерташ, къамелаш деш ду, тӀехь болх беш ду, шаьш бу. Оцара деш долу, субханаллахӀ, инзаре чӀогӀа кхераме хӀумаш ду цара дуьйцуш долуш. Уьш Селхан Закаевн юххехь лаьтта нах буй хууш ма ву, вуй? Уьш 15 долгих лет. Уьш царна уллехь литтана хиллехь тахана, тахана царна уллехь лаьтташ, цара шайна уллехь хилла ма баций уьш, Закаевн уллехь ма баций уьш. Оцу интернет чохь волу и прокурор вуй, виртуальный. Цуьнан уголовный дело а дац, хала дан дезаш ма дац, 5 минут там только надо дело состряпать. И хӀунда дац аьлла хета. Делахь дан деза царна а уголовный дело подряд поголовно, уголовный хьадийла дан деза царна. Оперативно хӀума деш, Ӏедал ма ду я, да, басхан, тахана оперативно чекхдаккха йиш йолуш юй вай? Тахана кхана чекхдаккха йиш юй хьан? Цара беш болуш болу балхана дешанчу нахана юкъахь, царна как отвечать оцу нахана, уьш муха царна, уьш жоьпе эзо, царна хьехам бан, я церан баккхий нах, церан цхьа оцунах лаьцна, хьуна юкъахь маситтана юкъахь къамелаш хилла, хӀинца а дӀадоьдуш ду и къамелаш. ХӀунда аьлча цара юха-юха, цхьацца, юха-юха дийца а дуьйцуш, и лаьтташ ду, и юха калла а дуьйлуш. Уьш Басхан, телефон дӀа а тоьхна Ахьмадига срочно прокуратура поднять йина тахана дона, и чутоха йиш йолуш юй база. Цхьа хан оьшуш хӀума ма дац. ХӀунда аьлча чӀогӀа важно хӀума ду кхин. Иза цаьрга шайга хатта деза, Дала мукъ лахь. Вай, со бакъдерг аьлча, Цуьнан уллера, шен уллера непосредственно шен правительство, шен официально шайн ответственность йолуш болу, болх беш болчу нахе дӀакхачийта деза къамел. ТӀаккха тахана дӀа а кхаьчна вай вовшахкхетий цхьа жамӀ дан аьтто буй вай, Эльбарас? Иштта бусалба динах сагатдеш вуй вайн гуш ма ду, оперативная информация хьоьга дӀаяхьа. Хьо цу хӀуманна чӀогӀа сихо цхьа каде йолуш тӀекхаьлла а ву, гуш ма вуй тхуна. Жигара дакъа лоцуш. Юха вай вовшахкхетий, и хӀума тӀелаца аьтто буй а чекхдаккха? Дера, цаьрга цхьаъ дойтур ду аьлла, сан цхьана цхьа хӀума дала гаранти цхьа хӀума дац, хӀунда аьлча, да, уьш шайн коьртаца болх беш, шайн болх беш нах бу. Со сайн коьртаца болх беш ву, иншаллах. Ну, суна лозаме, Ӏеткъаме ду, цара бусалба динан дуьйцуш дерг а, нохчийн маттахь дуьйцуш ду, юха цхьацца гӀазкхийн маттахь дуьйцуш, церан голосаш дуьйцуш, церан голосаш, и голосаш тодеш, юха шен непосредственно шен собственный голос цӀийний, цхьаццунна хьахазийтина, муьлш бу цхьаццунна, царна тӀехь къахьоьгуш, ладоьгӀуш Ӏаш вежарий бу оцунна тӀехь, иншаллах. Боккъал бан сан дехар дара сан хьайга и муваххьидий, кхидӀа болу вежарий ду, хӀин сайниг чукхуссур ма ю, аша царна локаци ялай, данныйш хьагулъеш хир ду шу. Оцу кӀентий дон, уьш къайла еш ма бац, данныйш хьа а гулъйити, хьайга хьа а тасти, срочно уголовное дело дайта уьш. ХӀунда аьлча и Аллахьан тӀе кхийча бу и нах, вай кхоьллина Аллахьан тӀе кхийча бу, массо а хӀума дитина, мел Ичкери йитина, оцу наха дара цхьа йист яккха езаш. И Делан кӀентий, чохь 143 стаг ву, да, Делан де, хьуна а гӀо дийр дара, ас лично хьуна дӀакхуссур ю информаци. Кхана Ӏуьйранна хӀинца гой, уже выходнойш дӀадовлуш ду вай, Новый год кӀел багӀале дуй, да, чу а кхиссина, цӀераш, фамилиш, церан скриншот, Facebook чу хӀара нах Делан мостагӀий бу хӀара нах, Ичкерин мостагӀий бу хӀара нах аьлла, Закаеван Люша бу в том числе. Дай вай, хӀара бакъдерг аьлча, хӀинца вай шу охьайиллинчул тӀаьхьа муьлххачо ас суна иштта лички чу хьаяйтча, вай дешанчу наха вопрос юкъа чу а дуьллур ду, иншаллах. ХӀокхунна цхьа агӀора, иш Австри чохь дукхаберш, цхьаберш Австрехь болчух тера ду, цхьаберш Германехь болчух тера ду. Буй иш, иштта Иштта, Басхан, иштта чу а диллина кхиссиний, и оцу Жамбулатери, церан накъостий, и фамилиш уьш чу, иштта Ӏелимна вовшах чу а диллина, дага а бевлла, тӀаккха чу кхиссиний уьш прокуратуре. Цхьана цхьа хӀума дац, прокуратура соьца прокуратура болх беш яц, прокуратура шаьш болх беш бу. Вай динаца долуш долу хӀума вежаршна юкъа дуьллуш ду, оцу вежаршка олуш ду вай. Со правительствехь цхьа дош аьлла, цхьана меттехь, цхьа указ я приказ, цхьа хӀума тоьхна болх беш вац, цаьртина со беневоль ву, айса беш болчу меттехь со накъосталлана вай цхьа аьлли кхойкхуш къахьоьгуш стаг ву, я цхьана цхьаммо. Айса со воьдучу меттехь, вогӀучу меттехь, айса сайн киснара ахча ду, дӀа а гуш, хьа а вогӀуш. Иштта Ӏаш ву. Оцу нахана юкъахь барт хилчи, хаза хета, иншаллах. Уьш къаьстина болчу хенахь хала хета, массарна болуш болу лазам бу, нах кӀадбелла. Рамзан, цхьа хӀума ала, боккъал хӀинца уггар важный хӀума оцу нахаца йист яккхар хета, оцу нахаца уггар хьалха вай къомо йист яккхар уггар важный хета-кх суна тахана. Вай мел деш хӀуманна Массо а нахала хьалха бусалба динаца дуьсча, бусалба динехь дуьсча, уггаре доккха мункар ду-кх вай сацо дийш. Уьш бу уггаре хьалха сацо дийш. ХӀунда аьлча Дела реза хуьлда шуна, вежарий, со кхетта Дала мукъ лахь, юха вай вовшах кхетий, цунах цхьа йист яр аьлла хета суна, Алла реза хуьлда шуна. Уьш вай тахана единственный царна тӀаьхьалаьцча берш муьлш бу? Уьш царна морда уьш токху беш берш, царна тӀаьхьалаьцча берш муьлш бу? Иза ца хаьа вайна бакъдерг аьлча. Тхо долчу тхайн ниццехь цхьаъ велахьара, масала, эр ду вай. Оха цхьа реакци йийр яра царна. Генахь хилчи тхан царна цхьа а яра реакци. Кхуза тхо долчу меттехь хилча. Цкъа а вац хьуна, ас Со хезний хьуна, Рамзан? Собар де цхьана минута. Рамзан, кху Стамбулчу буьйцу нах бац. Цул а вай тахана Къуръан дагош буй, пайхамар сий тӀе кхийдаш буй бохуш, и хӀума дуьйцучохь дац, вай хьал хьагучу серлонехь. Церан фитана, церан боьхалла, вай къоман тӀе цара йоккхуьйтуш йолу вон цӀе. И вай гуш ду, тӀаккха аса Швецехь вовшах кхеттачу хенахь Айдаре дийцаре диллира-кх и хӀума. ДагадогӀий хьуна Ахьмаде и къамел дина цу чохь хьо а вара-кх. Ну да, да, вопрос. И элира цара, цунна тӀехь цхьа болх бе элира. Цул тӀаьхьа уьш выявлять бина, даже цхьаъ-шиъ цӀе, цул тӀаьхьа йийцар ма яц хьуна цара. Уьш муьлш бу хаьа аьлла элира ма яц хьуна. ЦӀераш йийцинарш со вара, цӀераш йийцинарш со вара, уьш ас поименно дӀабийцира, тӀаккха цо мераш принять йийр ю элира. Таханалца хьан гучудаьлла хӀума дац, я зулам, бакъдерг дийцича, самсдала доьдуш ду. Царна я прокуроро йина цхьа а реакци яц, цигахь самавелира, я съездича самавелира, АллахӀан тӀе буьхтан деш, АллахӀах кхаьчча, пайхамарах кхаьчча, нохчийн мотт буьйцуш, тахана малхан Ӏибадат деш ду шаьш бохуш, дӀа а кхайкхина шайн демократический парти а кхоьллина, вай къомах бу бохуш нах, цул а доккха зулам, цул доккха эхь дац вайна тӀедала. Уьш совцо беза-кх вай, уггар хьалха шадерг дитина а дуй тӀаккха. Хьо тахана дешна а, хьо мелла а, хьо ву, кхайкхам беш, вуьшта хезаш ву. Аьлча, Ӏаьткъаме де гу дона, цхьа дашо делахь, Ӏаьткъаме де гу де, Ичкери цӀарах кхайкхуш ду цара лелош, дийцича Ичкери йолуш. Дера ду, Ичкери цӀарах ду, тӀаккха вай нохчийн къоман цӀарах ду, нохчийн АллахӀ, нохчийн Дела, шайн вай нохчийн отдельно Дела ву боху цара, тӀаккха АллахӀ къобал веш вац уьш тӀаккха. И хӀума сацо дезара, ша болу Ӏелам нах а, ша волу правительсках верг а меттах а ваьлла дуй, хӀара хӀума вайна ца сацадахь, яра эхь ду, цунах доккха зулам хила мега, цунах зулам хила мега аьлла ца тешаш ю, цхьана сага тахана дӀа а вахана царна, Францехь дина долу цхьа хӀума дахь, тӀаккха юха кхана лам юха царна баркаллаш баха а дезар ду вай, тхо дан гӀерташ дацара, и нийса ца дина бохуш, юха оправдываться дечул, и зулам хӀинццехь сацадича гӀолехь дац тахана. Дела гена бовлий сацам бийца. Аслан, зам хаттийтиш, Сергей, Аслан, от прокуратура, цо деш долу делаш, и куфралла дац, Закаева, димаш. Ну, вай, да. Нагахь санна иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сий тӀе кхийдина, иза вуьйш ву. Вен везаш ву иза бусурба динехь ницкъ кхочу метте, цуьнан тӀера корта дӀаяхийта езаш я дац. Иза иштта ду. ТӀаккха охьахевшина Ӏаш бу вайна цхьаболуш болу блогерша, шайна ховрг ца ховрг дийцаш. Дешначарел тӀеха а кхийсалуша, цигахьа, хӀун ю иза, зеда доккха долуш, пайда бан а бац, тӀаккха иза героизм яц, иза терроризм я бохуш. Аллаху акбар! Валлахи, ас Аллахьаца дуй бууш ма боху, шу ийманаш шеконе ма ду шуна, аша деш долуш долу ламаз шеконе ма ду шуна, аша кхобуш долуш долу марханаш шеконе ма ду шуна, дац, аша луш долуш долу сагӀа, иза шеконе ма ду шуна. Шу и къамел деш, шу мел бу, шу мел бу? ХӀунда аьлча, уггар хьалха вай цхьа хӀумма а ца дийцича а, иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе а кхийдина, цунах карикатураш а йина, цундела вийна ву иза. Уггар хьалха Делан Элчанан сий дожийначу метте цуьнан сий айдеш дӀадоладелла хӀума ду иза.